Aqmescitniñ Merhamet qasabası 35 yıllığını qayd ete. 1990-ncı senesi Qırımğa qaytıp kelgen vatandaşlarımız ana Vatanında yañı yaşayış qurmaq niyetinen tamam bu yerde, boş tarlada ilk çadırlarnı qoydılar. Впервые мой муж в 90-м году, когда началось, можно сказать, за правду, что это был захват, а не добровольная раздача участков, прибыли сюда. Здесь находился ставок, камыши. Построили большую палатку, выбрали поваров, выбрали строителей, которые стали строить времянки 3 на 4. Было очень дружно, помогали друг другу. И потихонечку-потихонечку стал расти наш поселок. Друг другу передавали информацию, что вот есть такое место, что можно там найти участок. Это было вот это место солнечное. Там деревья, это, дома закрывали солнце. И всем понравилось вот это место. Первый колышек на джами. Мы за, семь человек пришли со своими колышками, забили, при, примерились. Я привез вагончик. И со мной жили пять человек. Мы как построили времянки, разыграли лотерею, кто где будет. Потом кто-то менялся этими и начали строить. Birinci rametli aqayım kelgen edi, 91 senesi. 92-de bizler köçip keldik, üç balanen. Maşinaçe yuqladıq, işkombi edi, pritsepte oğlum yuqlay edi. Üstüne yapa edim tent, yağmur yağsa, soñ able etip saba men onı kötermesem, o bala turamay edi. Bizler yuqlay edik maşinaçe, üç yaşına bala bagajnikte yuqlay edi, işkombide. Pek qıyın edi, suv yoq, svet yoq, yol yoq. Quyudan barıp oğlum suv ala edi. Ana o dağğa barıp şişkalarnı cıya edik de, çuvalnen şişkalarnı, eki dane rakuşka qoyıp, qazan qoyıp, ana o şişkalarnen aş pişire edik. Здесь была полная пустота, ничего тут не было. Но были вот эти маленькие времяночки построены, в которых проживали наши первые, кто сюда пришли. А потом уже постепенно начали приходить семьи. Начинали тут работу, проводить свет, воду, газ. Все это было на наших плечах. Мы сами ходили, добивались. И, слава богу, теперь живем в таком прекрасном поселке. 30 adamdan, которые были первыми открывателями, основателями нашего Мерхамет, э, стариков очень мало осталось. И сегодня мы хотели порадовать и всех стариков наших, и молодежь, чтобы они тоже, как сказать, приобщались к нашей культуре, знали лучше наш язык, историю нашего микрорайона Мерхамет. Bu alğa kelip, yañı evler östi, siziñ qasabañız belli oldı, endi er kes bile şu Merhamet qasabası dep. Aqmescit şeerinde bar. Onıñ içün epiñizge şu güzellik hayırlı olsun, nasip etsin ve daima devam olsun. Böyle qasabalar qurğanı pek yahşı. Bütün halqımız bir yerde oturalar, bir yerde işleyler, bir yer bir-birinen qonuşalar. Bugünki bugünki künnen er kesni hayırlayım ve kelecekte mına kene de Bu duyğularnı coymayıq, balalarımıznı böyle tarzda terbiyeleylik. Yüregim öse balam, yüregim attay ola, no, jalko, aqayım körmedi, çapqaladı, çapqaladı, bu künlerni körmedi dep, çoq-çoq ötkeziş kerek balam, balalarğa, yaşlarğa da siñdiriş kerek, siziñ Vatan. Mında dolu ana-babalarıñıznıñ yurtu bu, dep. Aqmescitniñ yanında keter.